أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы жыйылып илму охумагъа, фикъгьини билмеге. Гертиден де, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюйсе, шо адамгъа Аллагьу Таала динни англавлу этер деп. Ай, динни гьалалны, гьарамны билеген этер. Не зат тюз бола, не зат терс болагъанны англавлу этер дин якъдан яхшылыкъ сюйген адамгъа. О саялы гьали биз башлажакъ дарслар фикъгьидендир дарслар. Фикъгьи деп айтагъан зат, фикъгьи оьзю бир динни, бир илмуларны бир направлениясы, бир бёлюгю. Биз англайгъан кюйде фикъгьи деп айтагъан зат — уллу алимлер, мужтагьид даражагъа етишген имам Шафии, имам Малик, имам Абу Гьанифа, имам Агьмад ибн Гьанбал йимик, рагьматуллагьи алайгьим ажмаин, олар уллу алимлер болгъан, савлай яшавун илмугъа берген, гиччиден тутуп. Шолар Къуранны, гьадисни полный изучать этип, гиччи затларны ерли, гьар араб сёзню не маънасы бар, не заты бар, къайсы гьадис не ерде айтылынгъан, къачан айтылынгъан, къайсы Къуран аят не ерде тюшген, не гьакъда тюшген, къайсы насих, къайсы мансух, ай, къайсыны гьукмусу гьали де бар, къайсыны гьукмусу уже тайгъан Къуран аятланы, гьадислени, шо бар затны билип, охуп, яшаву бар чагъы. Сонг шолар чыгъаргъан гьукмулагъа, шолар оьзлери Къуранны, гьадисни англагъан кююн баян этгенлигине айта фикъгьи деп. Биз имам Шафии, рагьматуллагьи алайгьини, мазгьабындабыз. Имам Шафии оьзю бек гючлю илмулу адам болгъан. Кёп алимлени алдында охума да охугъан, табиилени алдында да охугъан кёп. Ону эси де болгъан гючлю, бир затны бир керен эшитсе, бир керен охуса, эсинде къалып къала болгъан. Имам Шафии, рагьматуллагьи алайгьи, бир айрыча башгъалар этмеген бир амал этген. О не этген? Оьзю турагъан ерин къоюп, оьзю охуп турагъан илмуну къоюп, определённый бир заман турмагъа баргъан пустыняда яшайгъан бир къавумну янына. О къавум болгъан оьзлер тили алышынмагъан болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сёйлеген кюйде сёйлеген адамлар болгъан олар. Гьали нечикдир, бир 100 йыл алда къумукълар башгъалай сёйлей болгъан. Биз къолламайгъан сёзлени къоллай болгъан, биз къоллайгъан сёзлени къолламай болгъан. Биз сёйлеген заманда сёзюбюзге орус сёзлени къошабыз, башгъа тилден сёзлер къошабыз. Биз бир-бир сёзлени башгъа маънада къоллайбыз, олар башгъа маънада къоллагъан. Шо кюйде болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында да. Гьали имам Шафии Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не сёзню не маъна сююп айтгъан экенин билмек учун, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёйлеген кюйде сёйлеген адамланы янына яшама баргъан имам Шафии, рагьматуллагьи алайгьи. Огъар дагъы да айта «حجة في اللغة» деп. Араб тилде не ерде хилаф болса, гьали бир сёз бар, шу сёз араб тилде шулай маъна бере деп имам Шафии айтса, башгъа алим шулай деп айтса, имам Шафиини сёзю алына. Неге тюгюл эсе, араб тилни бек биле болгъан имам Шафии. Имам Шафии оьзю факъигь, барыбыз да билебиз, шариат янындан имам, мужтагьид болгъан. Ондан башгъа, гьали биз айтдыкъ, араб тилни де биле болгъан полностью. Сонг имам Шафии дагъы да мугьаддис де болгъан, гьадислени биле болгъан бек. Гьадисни билмеген адам мужтагьид болуп да болмай. Имам Шафии мужтагьид болгъан. Имам Шафииден имам Муслим гьадислер де гелтире, шолай уллу, гьали билебиз, Бухари, Муслим, олар бек строго гьадислени алгъан. Имам Муслим имам Аш-Шафии, рагьматуллагьи алайгьиден, гелеген гьадисин де алгъан. Сонг, гьали булай бизин заманда кёп чыгъагъан масъала: биз оьзюбюз Къурандан, гьадисден гьукму алып болабызмы? Болмайбыз. Бизин заманда бирев де болам Къурандан, гьадисден гьукму алып болмай. Неге? Неге тюгюл эсе де имам Шафии, имам Агьмад, имам Малик, имам Абу Гьанифа, рагьматуллагьи алайгьим ажмаин, олар охугъан илмуну бирев де охуп болмай бизин заманда. Олар тилни билгендейин бизин заманда бирев де тилни билип болмай. Неге, неге тюгюл эсе бугюн бу сагьат Къуранда да, гьадислерде де йимик сёйлейген араплар ёкъ олардан тилни алмагъа. Олай сёйлейген араплар бар буса да, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам йимик терен маъналы сёзлени англап болагъан араплар ёкъ, китапланы ачып, излеп, маъналарын билсе тюгюл. О саялы араплар да, арап тюгюллер де бугюн бу сагьат Къуран, гьадисден гьукму алып болмай. Тил якъны айтгъан заманда. Онда нече тюрлю илмулар тарыкъ Къурандан, гьадисден гьукму алмакъ учун. Адам мужтагьид даражагъа етишме тарыкъ. Бугюн бу сагьат савлай дюньяда мужтагьид деп айтагъан адам ёкъ. Гьали биз билебиз, алим бола, аллама бола, шейхул ислам бола, башгъа тюрлю атлар бола. Шоланы лап да уллусу мужтагьид. Мужтагьид деп айтагъан адам оьзюню ихтияры бар Къуран, гьадисден къарап гьукму чыгъарма. Янгыз ихтияры ёкъ ону. Гьали бизге нечикдир? Бир янгы зат чыкъса, мисал учун, ашайгъан, ичеген бир янгы зат чыгъа. Биз ону билмек учун, биз ону гьакъындан китапларда къыдырабыз. Алимлер не деп айтгъан экен, шогъар ошайгъан затлар бармы экен деп. А мужтагьид адам буса Къуран, гьадисге къарап, оьзюню, ону Къуранда, гьадисде бар зат оьзюню ичине бола, юрегине бола. Шо оьзюню ичиндеги илмулагъа къарап, гьукму чыгъара шо, ижтигьад этип. Огъар борч да бола ижтигьад этмеге. Мужтагьид адамгъа башгъа адамны сёзюне табиъ болма ярамай. А мужтагьид тюгюл адамгъа оьзюне гьукму чыгъарма гьарам бола. Оьзюне гьукму чыгъарма гьарам бола. О саялы гьар ким борч бола мужтагьид адамны артына тюшмеге шариат гьукмуларда. Акъидада буса, гьар адам оьзю гьакъылы булан англап етишме тарыкъ Аллагьны бирлигине, Аллагь даим экенге, Аллагь аввалсыз экенге, Аллагь къудратлы экенге, Аллагь алим экенге ва Аллагьны таныйгъан затлагъа адам оьзюню илмусу булан етишме тарыкъ. Гьали биревге сорай, мисал учун, намаз жувунагъанда ният этмеге борчму деп. О адам айта, дюр деп. Къайдан алып айтасан намаз жувунагъанда ният борч деп? Имам Шафии айтгъан деп айта. Шолай айтмакъ динде тюз. Шолай айтмакъ динде тюз. А имам Шафии неге айтгъан деген сорав, о башгъа зат. Имам Шафии Къурандан, гьадисден алып айтгъан. О бир ери. Биревге сорай, Аллагь эшитеми деп. О адам айта, эшите деп. Къайдан алып айтасан Аллагь эшитеген деп? О адам айтса, имам Шафии айтгъан, башгъа имам айтгъан деп, о заман о ярамай. Адам оьзю билме тарыкъ Аллагь эшитеген экенни. Къурандан да билме тарыкъ адам, гьадисден де билме тарыкъ Аллагь эшитегенни. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде айта. Самиъул алим. Самиъ, Аллагь эшитеген Аллагь деп. Ва гьакъыл табатындан билмеге тарыкъ Аллагь эшитеген ва башгъа тюрлю Аллагь булан байлавлу затланы, акъида булан байлавлу. Ай, мен айтма сюеген зат, мазгьабда, фикъгьиде алимлени артына тюшмеге борч бола. Сенден бек билегенлени. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Фасъалу агьла зикри ин кунтум ла таъламун». Сиз илмуну есилерине сорагъыз, оьзюгюзню илмугъуз ёкъ буса. О саялы бизин илмубуз ёкъ, олай алимлени даражасына биз етишип болмайбыз. О алимлер тюз ёлда экенге савлай уммат, савлай уммат, мени йимик, башгъасы йимик адамлар тюгюл, савлай умматны алимлери мюкюр болгъан, шолар тюз ёлда экенге. Шоланы артына юрюме бизге борч бола. Акъиданы буса Аллагьны адам оьзю таныма тарыкъ, шеклик болмайгъан кюйде. Гьали биз охужакъ китап Мухтасар Мукъаддаматул Хадрамия деп айтагъан китап. Мукъаддаматул Хадрамия. Муну язгъан Абдуллагь ибну Абдуррагьман Бафадл деген алим. Шону гьакъындан бир аз зат айтаман. Бек интересный яшав болгъан бу алимде. Бу адам болгъан факъигь, фикъгьини бек билеген адам болгъан. Ал-имам, имам деп айта, оьзюню артындан башгъалагъа тюшмеге ярайгъан адам. Шолай уллу алим болгъан. Ал-аллама. Гьали биз алда да айтгъаныкъ, имам Нававийни гьакъындан айта, аллама деп. Алим деп айта, шариатны билеген, гьар еринден билеген адамгъа айта алим деп. Аллама деп айта, шариатны гьар наукасындан бек билеген адамгъа. Ал-ариф биллагь. Аллагьны таныгъан адам болгъан, оьзюню нафсын утгъан адам болгъан. Кёп пайдалы китаплар язгъан адам болгъан, фикъгьиден де, башгъа тюрлю затлардан да. Ону аты Абдуллагь ибну Абдуррагьман ибну Аби Бакр ибну Мугьаммад Гьажи ибну Абдуррагьман ибну Абдиллагь. Сонг аталарыны атлары геле-геле, ахырынчы атасыны аты ибну Абдулкарим Бафадл деп айтагъан адам. Бу Абдуллагь ибн Абдуррагьман Бафадл оьзю гиччи заманда Къуранны гёнгюнден уьйренген болгъан ва гиччи китапланы гёнгюнден уьйренген болгъан, фикъгьиден де, араб тилден де. Бу алим де араб тилни бек билеген алим болгъан, фикъгьини бек билеген алим болгъан. Гиччиден берли гьали илму охуй-охуй туруп, бу лап да бек оьзю агьамият берген илмулар, бу фикъгьини де бек биле болгъан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзлерин, шо гьадис булан байлавлу бары илмуланы, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам яшаву булан байлавлу бары илмуланы биле болгъан шо алим. Сонг бу гиччиден берли илму охуп, илмусуна гёре амал да этип яшай болгъан. Гьали муну бек тамаша этип башгъа алимлерде эсгерилмей, оланки дюрмюсе дери, но эсгерилмей. Бу алимни гьали шунча атасыны аты язылгъан, гьариси уллу алимлер болгъан. Ону атасы да уллу алим болгъан. Ону атасы да уллу алим болгъан. Ону шо дедушкасы, прадедушкасы, прапрадедушкасы дегенлей, бары да алимлер болгъан, уллу китаплар язып гетген. Ондан да бек тамаша зат, бу Абдуллагь ибн Абдуррагьман Бафадлны тогъуз яшы болгъан, тогъуз уланы болгъан. Тогъуз да яшы уллу алимлер болгъан. Шолай семьясы бары да Бафадл деп айтагъан отдельный китап да бар. Али Бафадл деп, оланы гьакъындан язылгъан, шоланы семьясыны гьакъындан язылгъан, тухумуну гьакъындан язылгъан. Бары да илмулу адамлар болгъан, Аллагьдан къоркъуп яшайгъан адамлар болгъан, шоланы тухуму. Гьали къарагъыз, тогъуз яшы болгъан, тогъуз да яшы уллу алим болгъан. Оьзю де алим болгъан, китаплар да язгъан, яшлары да алимлер болгъан, олар да китаплар язгъан. Аллагьны алдында нечик уллу даража ала о адам да, ону аталары да, ону аталарыны аталары да. Шолай алим болмакъ бек яхшы зат дюньяда да, ахыратда да. Гьали Аллагь буюрса, башлайбыз оьзю китапны охумагъа. Китапны охуйгъан заманда алимлер, булар гьеч сёзюн билмейли язмагъан, гьеч сёзюн маънасыз язмагъан. О саялы гьар сёзюне къарап, агьамият берип, тынглап, ойлашып, шолай болма тарыкъ дарсгъа гелген заманда. Имам Абдуллагь ибн Абдуррагьман Бафадл айта, рагьматуллагьи алайгьи: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». Бир Аллагьны аты булан башлайман дей. Олай Аллагьны аты булан, оьзю дюньяда бусурманлагъа да, гавурлагъа да бир йимик рагьму этеген, ахыратда буса янгыз бусурманлагъа рагьму этеген. Сонг айта: «Альгьамдулиллагь, бар макътав Аллагьгъа болсун», — дей. Гьали кёп китапларда гёрюне шолай. «Бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагь», — деп башлана китаплар. Шолай башлана баракат болсун учун ва гьадислерде бар учун, шо саялы, и Къуранда гелеген кюйде болсун учун. Дагъы да олай болмакълыкъ да бар. Олай гьадислер, атлар да бар. Башгъа яны, гьали алим оьзю китап язмакъгъа ва любой бир иш этмекге Аллагьны къудратын гёре шо ерде, Аллагьны кёмегин гёре ва оьзюн осал гёре. Аллагь бермеген буса, мен шуну язып болмажакъ эдим деп ойлашып, биринчи сёзю: «Аллагьны аты булан башлайман, Аллагьгъа макътав болсун», — деп айта бары алим. Олай Аллагьгъа макътав болсун дей, «الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام». Олай Аллагьгъа макътавлар болсун, оьзю бизге борч этген ислам динни шариатларын охумагъа, билмеге. «ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام». Дагъы да биз билсин учун, биз арабызда юрютеген ишлени къайсы тюз, къайсы тюз тюгюл. Дагъы да биз билсин учун, не зат гьалал, не зат гьарам. Ай, Аллагьу Таала бизге борч этген шариатны илмуларын билмеге, биз гьали арабызда юрютеген савдюгер болсун, къатын алмакъ, къатын айырмакъ болсун, яда бирев ишге бармакъ, биревню ишге тутмакъ болсун, любой зат болсун, шо гьар затны адам, гьар ишин шариат янындан билмеге тарыкъ. Шо иш борчму, шо иш гьалалмы, шо иш суннатмы, шо иш гьараммы, шо иш карагьатмы? Ай, адам не ишге урунгъанчагъа шариат янын билме тарыкъ. Шо зат этме яраймы, ярамаймы, шариат нечик къарай? И дагъы да гьали шариат илмулар булай ерде. Адамны булай ихтияры ёкъ. Сюйген адам илму охуй, сюйген адам илму охумай деп. Аллагьу Таала бизге борч этген намаз къылмагъа, Аллагьу Таала бизге борч этген ораза тутмагъа, Аллагьу Таала бизге борч этген закат бермеге, Аллагь бизге борч этген гьажгъа бармагъа ва башгъа тюрлю жума, башгъа гьали къатын гиши гьижаб, авратын япмакъ, кёп затлар бар бизге борч, кёп затлар бар бизге гьарам да. Шо гьар затман байлавлу илмуну бары адам билме тарыкъ. Гьали намаз къылма бары адамгъа борчму? Шу намазман байлавлу бары илмуланы билмеге фарзул айн бола. Гьар ким индивидуально билме тарыкъ. Илму охума тарыкъ гьар ким. Сонг айта: дагъы да олай Аллагьгъа макътавлар болсун, оьзю, وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام. Дагъы да Аллагьгъа макътавлар болсун, олай Аллагьгъа, дей, оьзю этген, шу шариат илмуланы билме де билип, шолагъа гёре амал этген адамланы ахыры гележек ери даим женнетлер этген, дей. Шариат илмуну билме де билип, шогъар гёре амал да этген адамланы даим женнетлерде къалажакъ этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, шолай Аллагьгъа. Дагъы да, وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. Сонг дагъы да макътавлар болсун олай Аллагьгъа, оьзю этген, ахыр токътажакъ ерин, оьзюне къаршы чыкъгъанланы, илму да охумагъанланы, амал да этмегенлени, Аллагьгъа гюнагьлар этгенлени, دار الانتقام, ачув алагъан ер. Ачув алагъан ер не ердир? Жагьаннем. Ай, шариатны юрютмегенлеге, динни билмегенлеге Аллагьу Таала жагьаннем булан къоркъув берген. Сонг айта Абдуллагь ибн Абдуррагьман Бафадл, рагьматуллагьи алайгьи: وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Мен шагьатлыкъ этемен, Аллагьдан башгъа оьзюне къуллукъ этмеге тийишли бир зат да ёкъ. وحده, янгыз бир Аллагь, لا شريك له, оьзюне ортакъчы ёкъдур. Гьали оьзюне ортакъчы ёкъдур деген, шарик деген не затдыр? Мушрик деп кимге айта? Не затгъа вообще ширк деп айта? Аллагьгъа ортакъчы ёкъдур. Гьали биз билме тарыкъбыз. Дюньяны уьстюнде бар болуп турагъан затны Аллагь юрютюп тура. Гьеч кимге зарал боламыса, шо Аллагьны къудратындан болуп тура. Гьеч кимге яхшылыкъ боламыса, шо Аллагьны къудратындан болуп бола. Гьеч бирев де, гьеч бир зат да биревге де кёмек этип болмай ва зарал да этип болмай, шону Аллагь сююп тюгюл эсе, шону Аллагь этип тюгюл эсе. Аллагьгъа ортакъчы да ёкъдур бирев де. Аллагь йимик дагъы да бир Аллагь ёкъдур. Аллагьгъа кёмек этеген бирев де ёкъдур. Аллагьгъа ошайгъан бир зат да ёкъдур. Аллагь оьзю де бир затгъа да ошамайдыр. Ва Аллагь бир затгъа да гьажатлы тюгюлдюр. Аллагьу Таала бир ерге де, замангъа да, якъгъа да, уьстге де, тюпге де, бир затгъа да гьажатлы тюгюл. Шогъар айта: لا شريك له. Оьзюне шарик ёкъ деп, ортакъчы ёкъ деген зат. Олай Аллагь, المان بالنعم الجسام. Олай Аллагьгъа шагьатлыкъ этемен, оьзю уллу ниъматларман рагьму этеген къулларына. Гьали бизин ниъматларыбыз кёп, къайсын айрыча алып санама къарасакъ да, биз санап болмайбыз. Шолай уллу ниъматланы береген Аллагь. Бизин яратгъан инсан этип Аллагь. Биз инсан болуп тувмакълыгъыбыз, биз бири-бирибизге сёйлеп англатмакълыгъыбыз, биз биревню гёрмеклигибиз, эшитмеклигибиз, башгъа тюрлю затлар, биз уьйлерде яшамакълыкъ Аллагьдан уллу ниъматлар. Адам ойлашып къараса, шо заман англай, нечик уллу ниъматдыр. Бизин уьстюбюздеги опуракъ болсун, бизин башыбызда оьсеген чач, сакъал, тишлер, гьар зат Аллагьдан гелген уллу ниъмат. Гюн алышынагъаны гечеге, гече гюнге алышынагъаны, яз гетип гюз гелегени, гюз гетип къыш гелегени, къыш гетип язбаш гелегени, гьар зат Аллагьдан гелген уллу ниъмат. Ойлашгъан адам шону биле. Шолай уллу ниъматлар берген Аллагьгъа шагьатлыкъ этемен дей. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дагъы да мен шагьатлыкъ этемен дей, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны къулу ва элчи пайхаммары деп. المبعوث رحمة للأنام. Олай пайхаммардыр, оьзю йиберилген рагьмат болуп, للأنام, бары да махлукъатгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу дюньягъа гелмеклик янгыз Арабиягъа рагьмат тюгюл, янгыз бусурманлагъа рагьмат тюгюл, янгыз инсанлагъа рагьмат тюгюл, савлай бары затгъа рагьмат. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала Къуранда да айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Биз сени йибермедик дей, гьей Мугьаммад, янгыз рагьмат этип тюгюл эсе савлай аламлагъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю сав заманында да рагьматды. Оьзю дюньядан гетген сонг да рагьмат. Къыямат гюнде рагьмат болажакъ, савлай халаикълеге шафаат этеген. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. Аллагьу Тааланы сыйлы рагьматлары болсун оьрлюкге байлангъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, ва саламлары да болсун Аллагьны ва ону агьлюсюне ва асгьабаларына, البررة, оьзлер яхшычылар болгъан, الكرام, оьзлер сыйлы болгъан асгьабалар да, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны агьлюсю де. Асгьабалар кимлер экенин билме тарыкъбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманы яшагъан адамлар, оьзлер Пайхаммарны гёрген, иман да салгъан, бусурман болгъан Пайхаммарны гёрюп, ва шо иман салгъаны булан дюньядан гетген. Ай, оьлгенче бусурман кюйде тургъан. وبعد, шо гьали салават салгъандан сонг, альгьамдулиллагь, бисмиллагьны айтгъандан сонг, гьали биз гиребиз китапгъа. فهذا, шо гьали биз охужакъ китап, مختصر, гиччи китапдыр дей. Мухтасар деген не затдыр? Алимлер айта: ما قل لفظه وكثر معناه. Оьзюню сёзлери аз, амма тек шону маъналары кёп. Сёзлери аз, гьар сёзню маъналары кёп. Гьали бу китап, Мукъаддаматул Хадрамия, мухтасар, бу гиччи китап. Аз зат бар муну ичинде. Амма тек шу гертиден кёп маъналы китап. Шуну ичине язылгъан затланы шаргь эте туруп, огъар шаргь деп айта, гьали бар язылгъан зат. Шу язылгъан затны англатып, дагъы да шаргь яза. Сонг шу язылгъан шаргьгъа дагъы да англатыв берип язса, огъар айта гьаваши деп. Шу китапгъа шаргь да язылгъан, шу китапны шаргьына гьавашилер де язылгъан. Шу англата шу китапдан кёп маъналар чыгъагъанны. Муну шаргьларындан бир белгили болгъан шаргьы Ибну Гьажар ал-Гьайтами этген шаргь. Ибну Гьажар ал-Гьайтами. Шолай, шу да гьали башгъа биз билеген китап да бар, Матн Абу Шужаа деп айтагъан. Шо китап да, шу китап да оьзлер гиччи китаплар, амма тек буланы шаргьлары, буланы охуйгъан ерлер, буланы охуйгъан адамлар, буланы гёнгюнден уьйренеген адамлар савлай дюньяда яйылгъан. О англата Аллагьу Таала бу китапланы къабул этген экенни. Бу китапланы къабул этген экенни, шолай бар ерде яйылмакълыгъы. Гьали айта, шу китап гиччи китап дей. لا بد لكل مسلم من معرفته. Гьар бусурман адамгъа борч бола дей шу китапны ичиндеги бар затны билмеге. أو معرفة مثله. Яда буса шу китапгъа ошайгъан гиччи китапны билмеге гьар бусурман адамгъа борч бола дей. فيتعين الاهتمام به وإشاعته. Борч бола дей шу китапны гьайын этмеге, яда буса шу китап йимик башгъа гиччи китапланы, оьзюню ичинде гьукмулар язылгъан, шуланы гьайын этмеге борч бола дей. وإشاعته. Дагъы да борч бола шу китапны яймагъа. Гьали бирев охуй, гьали биз дарсда жыйылгъанбыз, биз охуйбуз, тынглайбыз, шунда билген затланы биз тарыкъбыз яймагъа да, башгъалар да билеген кюйде. Неге тюгюл эсе де борчлу билмеге. Сонг айта: فأسأل الله الكريم, сыйлы болгъан Аллагьдан тилеймен, أن ينفع به, шу китапны пайдалы этсин башгъалагъа деп. وأن يجعل جمعي له خالصا لوجهه الكريم. Дагъы да шу мен китапда жыйгъан гьукмуланы, шу мен жыймакълыгъымны Аллагьу Таала этсин дей, янгыз Аллагьны разилиги саялы жыйылгъан китаплардан этсин дей. Гьали башлажакъ фикъгьи янындан китап, гьукмуланы айтмагъа. Биз билебиз, бусурман адамны лап да уллу борчу, биринчи ерде, озокъда, адам шагьатлыкъ этмек, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله деп айтып. Бир Аллагь бар экенге шагьатлыкъ этемен ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны пайхаммары деп айтып, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам шо шагьатлыкъ этме тарыкъ. Ондан сонг, билебиз, намаз геле. Намаз къылмакъ борч. Намаз къылмакъ шагьадатдан сонг геле. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «الصلاة عماد الدين». Намаз къылмакъ ислам динни багъанасы. Шо намаз тайгъан заманда динибиз ава, динибиз ёкъдай йимик болуп къала. Амма тек бундан бир затны билме тарыкъ. Ким намаз къылмаса, ким намаз къылмаса эринчеклигинен, шо адам фасикъ бола, гюнагьчы адам бола. Адам гьали намаз къылмай, но шо юрегиме мюкюр бола, намаз къылмагъа мен тарыкъман, Аллагь борч этгеним. Шо адамгъа айта фасикъ, гюнагьчы адам, пасыкъ адам. Амма тек ким намаз къылмаймыса, шо адамгъа айтгъан заман: «Эй, сен намаз къылма борчсан», — деп, шо адам эгерден жавап берип къойса: «Мен намаз къылма борч тюгюлмен», ядамса намаз борч тюгюл, ядамса бир гьакъылсыз адамлар айтагъан, о заманы кёп адамлар этеген зат деп айта, ядамса уллулар этеген зат деп айта. Шолай айтмакълыкъ, намазны борч тюгюл де йимик гёрмеклик адамны ислам дининден чыгъарагъан зат, капирликге чыгъарагъан зат. Ким айтса намаз борч тюгюл деп, шо адам капир бола, валь-иязу биллагь. О саялы шондан сакъланма тарыкъ. Амма тек намаз къылмайгъан адам, шо намаз къылмакъ борч экенин англай буса, шо адамгъа капир деп айтмай жумгьурул улама, кёбюсю алимлер айтмай. Бир-бир алимлер бар айтагъан, но олар да алимлер, аммат адамны, савлай къара халкъны гьакъында сёйлеген заманда шолай сёзлени айтмай, шоланы къолламай. Неге, неге тюгюл эсе, о 100 процентден 5 процент алим шолай айтгъан. Намаз къылмагъа борч. Намаз къылмакъ учун не зат тарыкъ бизге биринчи? Намаз жувунма тарыкъ. Тюгюлмю? Намаз жувунмай туруп намаз къылма ярамай. Сонг намаз жувунмакъ учун бизге не зат тарыкъ? Сув тарыкъ. Тюгюлмю? Гьали биринчи башланагъан зат Китабу Тагьара. Тазалыкъны гьакъындан айтагъан китап дей. Гьали биз янгы охужакъ. Ла ясихьхьу рафъуль хьадаси. Адам хьадасны тайдыртып болмай дей. Хьадас деп айтагъан зат арап сёз, къумукъча айтгъан заманда намазсызлыкъ бола. Орусча айтгъан заманда осквернённое состояние деп айта. Шо хьадас деп айтагъан зат, адамны намазсызлыгъы эки тюрлю бола. Бириси, адам намаз жувунса, шо намазсызлыгъы тая. Шогъар гиччи намазсызлыкъ деп айта. Дагъы да намазсызлыкъ бола, киринме борч этеген. Шогъар уллу намазсызлыкъ деп айта. Шолай намаз жувунуп да, киринип де болмай, ва ла изалату нажаси, нажасын тайдыртып да болмай, илла бима юсамма маан, сув деп айтагъан затман тюгюл эсе. Ай, намаз жувунмакъ учун да, киринмек учун да, нажасын тайдыртмакъ учун да таза сув тарыкъ. Таза сув тарыкъ. Гьали англатажакъ таза сув деген затдыр. Фа ин тагъайяра таъмугьу. Эгер сувну татыву алышынса, ав лавнугьу, яда тюсю алышынса, ав ригьугьу, яда сувну ийиси алышынса, тагъайюран фагьишан, бек алышынса, бигьайсу ла юсамма маан мутлакъан. Уже огъар гьали шонча бек алышынды татыву, ийиси, тюсю, огъар уже къарап адам сув деп айтмай, башгъа бир зат айта. Нечик алышынды о? Бимухалатин тагьирин юстагънал мау ангьу. Таза, оьзюмен булгъаланагъан затман, сув оьзюнден гьажатлы тюгюл затман булгъаланды. Лам тасихха тагьарату бигьи. Шонуман намаз жувунмакълыкъ, киринмеклик, нажасын тайдыртмакълыкъ саналмай. Гьали англатабыз. Сув бар таза. Таза сувгъа биз бир-эки емиш де салып къайнатсакъ не бола? Компот бола. Сонг заварка тёксек чай бола. Сув таза. Нас болмады. Амма тек шону тюсю алышынды, тюгюлмю? Шо уже сув деген зат тайды. Заварка тёксек сувгъа, дагъы сув да айтылмай огъар, заварка деп айтыла. Шо сув булан намаз жувма ярамай. Гьали, мисал учун, мени къолума къан тийди. Мени янымда бар сувугъан чай. Шо чайны тёгюп, мен шу къолумдан къанны тайдыртсам, магъа барып намаз къылма яраймы? Ярамай. Неге? Неге тюгюл эсе, шу къолум тайдыртмагъа учун, нажасын тайдыртмагъа учун магъа тарыкъ таза сув. Оьзюню ийиси де алышынмагъан, тюсю де алышынмагъан, татыву да алышынмагъан сув тарыкъ магъа. Сонг мунда айтды, оьзюне сув гьажатлы тюгюл деп. Гьали биз билебиз, бир-бир сувлар бар, оьзлер табиатдан гелмеклигинден, гьали биз ичеген сув йимик тюгюл татыву. Татавулдагъы сув бираз башгъа татыву бола. Денгиздеги сув тузлу бола. Гьали серный источниклер бола. Сув чыгъа, ерден серный сув чыгъа. Дармангъа кёп адам къоллама да къоллай. Шоланы бек яман ийиси бола. Гьали шо сувман намаз жувма яраймы? Денгиздеги сув тузлу, онуман намаз жувма яраймы? Ярай. Шо серный сувну бек яман ийиси бола, шонуман намаз жувма яраймы? Ярай. Неге? Неге тюгюл эсе, шолар табиатдан, шо ерден чыгъагъан табиатындан шо тузлу. Серный сувну оьзюню ийиси бар. Шо оьзюню свойствосу болса, шо сувну табиатдан гелген свойствосу, изначальный, аввалы оьзюню бир аламаты болса, шонуман ярай намаз жувма. Англашыла чы? Сонг, гьали бир-бир затлар бола. Гьали мен заварканы къошсам, сув чайгъа айланагъаны гёрюне, сув тюсю алышынагъаны гёрюне. Амма тек бир-бир затлар бола, оьзюню тюсю ёкъ. Тюсю ёкъ затлар бола. Яда буса ийиси ёкъ, яда буса татыву ёкъ затлар бола, сувнуки йимик тюсю. Мисал учун, гьали терекден чи болмайды. Бир-бир гюллерден, бир затлардан бола, шоланы сыкъса, шондан сув йимик зат чыгъа, дарман эте, алоэден чыгъа шолай зат. Башгъа бир оьсюмлюклерден де чыгъа. Шо затларман намаз жувма ярамай. Гьали, «Ват-тагъайюру такъдириюн кат-тагъайюрил гьиссийю». Гьали шу биз гёзмен гёрюп болмайгъан зат сувгъа гирсе, Шо сувгъа гирмеклигин себеби, биз гёзюбюз булан гёреген зат сувгъа гирмек нечик эди, шо кюйде бола шону гьукмусу. Гьали англата. فلو وقع فيه, эгер сувгъа, таза сувгъа тёгюлсе, тюшсе, ماء ورد, розаны суву. Розаны суву бола, гьали о бутылкада сатылып бола, къарайсан, сув йимик. Сувну бутылкада тутасан, розаны сувну бутылкасын тутасан, бир йимик тюсю. Амма тек ону аз зат ийиси бола. Бир-бирлерини вообще ийиси де болмай, вообще татыву да болмай. Гьали шо розовый сувну, розаны сувун тёксек обычный таза сувгъа, шо неме тарыкъ гьали, шону намаз жувма яраймы, ярамаймы билмек учун. قدر مخالفا له بأوسط الصفات. Биз гьали ойлашажакъбыз башыбызда. Шу мен тёкген сув розаны суву болмайлы, башгъа зат болгъан буса, оьзюню тюсю манг зат. Например, гранатовый сок болгъан буса мен тёгеген зат. Шо гранатовый сок шону тюсюн алышдыражакъ эдими, алышдырмажакъ эдими? Татывун алышдыражакъмы, алышдырмажакъмы? Ийисин алышдыражакъ эдими, алышдырмажакъ эдими? Шолай къарайбыз. Эгер алышдыражакъ буса, эгер алышдыражакъ буса, гьали тёкдюм гиччинек зат, шо сув болмайлы, гранатовый сок болгъан буса, шо алышынажакъ болгъан буса сув, шуну ман тёкген, шу обычный сувну, розаны сувун тёкген заманда да шо сув ман намаз жувма ярамай. Гьали шо зат бираздан дагъы да гележек мунда. Гьали мен биринчи гезик къолум жувуп тураман. Къуманым бар бу ерде. Биринчи гезик къолум жувуп тураман. Гьали мени къолумдагъы сув дагъы намаз жувма ярамай. Дагъы намаз жувма ярамай. Гьали мен жувуп турагъан заманда мени къолумдагъы сув агъып къумангъа тёгюлюп къалды. Шо гьали къумандагъы сувну жувма яраймы, ярамаймы? Шо сув, гьали биз шону ойлашабыз. Шонда тюшген каплялар гранатовый сок болгъан буса, шо алышдыражакъ эдими, алышдырмажакъ эдими? Шолай. Сонг. ولا يضر تغير يسير لا يمنع اسم الماء. Амма тек аз зат алышынмакълыкъ зарал этмей. Гьали сувгъа аз зат, бир капля, бир затлар къошулду. Амма тек къарайсан, обычный сув, ийиси де алышынмагъан, тюсю де алышынмагъан, бир зат да алышынмагъан, шо зат зарал этмей, шону ман ярай намаз жувмагъа. ولا يضر تغير بمكث. Дагъы да сув, гьали абзаргъа сен челек ман сув салгъансан, челек бир жума къалып къалды онда. И сув уже бираз сари болду. Яда бираз ийиси алышынды. Шону ман намаз жувма яраймы, ярамаймы? Ярай. Шо оьзю токътап, сув алышынып къалса, шону ман намаз жувма ярай. وتراب, яда буса татавулдан гетип барагъан сув, ичине топурагъы, ичине палчыкъ бола чы ону. Палчыкъ гётерилип, сув бираз мутный болду, нас болду. Шону ман яраймы жувма? Ярай. Шо топуракъ ман тюсю алышынса, ярай. وطحلب, водорослер. Гьали уллу сувларда водорослер бола. Шо водорослер сувгъа булгъаланып, сув бираз яшыл бир зат болса, шо да зарал этмей, шону ман ярай намаз жувмагъа. Яда буса, وما في مقره وممره. Сув бир затны, бир татавулда, яда буса бир оьзенде, яда бир чонкъда токътап тура, шо чонкъну ичинде бир затлар бар. Бир водорослер болсун, башгъа зат болсун, яда буса татавулда агъып бара, татавулну ичинде бар бир зат, сув шондан гетген сайын бир зат алышына сувну. Шонда да ярай. Сувну ичиндеги зат, татавулну ичиндеги зат сувну бираз алышдырса, шо сув ман ярай намаз жувунмагъа. ولا بمجاور كعود ودهن. Яда буса бир сувгъа бир бутакъ гирди, къатты зат гире, бутакъ яда темир гире, бир зат гире. Шо ман да ярай намаз жувунмагъа. Гьали бир темир гирип, сув бираз алышынды. Шо ман ярай намаз жувунмагъа. Неге тюгюл темир сув ман булгъаланмай. Яни мунда дагъы да майны мисалгъа гелтирген. Май сув ман къошулмай, майны отдельно тайдыртып, шо сув ман намаз жувунма ярай, май къошулгъан сувну да. ولا بملح مائي. Гьали сувда болагъан тузлар. Туз бир-бирлерин сувдан ала ошай. Шо сувдан алагъан туз ман сувну тюсю яда татыву алышынса, шону ман ярай намаз жувунмагъа. ولا بورق تناثر من الشجر. Дагъы да гьали татавул бар, татавулну къырыйында терек. Гьали гюз болуп тура бизге, шо терекден кёп япыракълар тёгюлюп, сувну тюсю, татыву, ийиси, бир заты алышынып къалса, шо сувдан да ярай намаз жувунмагъа. Эгер шо япыракълар оьзлери тёгюлген буса. Сен япыракъланы жыймагъа жыйып тёксенг сувну ичине, гьали гюзде нечик бола, япыракъ бираз ышкъыласанг, гиччи увакъ затлар болуп къала. Шо увакъ затлар болуп, сувну бираз бир зат сама алышынса, сен тёксенг, Шону булан намаз жувма ярамай. А япыракълар оьзлер тёгюлюп сувгъа, сувну бир затын алышдырса, шону булан ярай намаз жувмагъа. Гьали шу ерде къояйыкъ, Аллагь буюрса, гелеген дарсда сувланы гьакъындан сёйлежек. Не сувну къолламагъа карагьат бола, къоллангъан сув деп не сувгъа айта, ва сонг нажасны гьакъындан да сёйлежек. Сув къачан нажас бола, къачан нажаслыгъы тая, шуланы гьакъындан сёйлежек. Бу масъалаланы билмеге борч бола. Неге тюгюл эсе, сен гьали намазны тюз къылып боласан, алгьам тюз охуйсан, аттагьиятны тюз охуйсан, намазны шартларын, арканларын билесен, амма тек намаз жувунуп турагъанда сен олай зат этдинг, намаз жувунагъаны ярамай. Мисал учун, къолунгдан, намаз жувунуп турагъанда къолунгдан къумангъа сув агъып турагъан кюйде къуман булан жувунуп турдунг. Сен намаз жувунмакълыгъынг саналмай. Намаз жувунмакълыгъынг саналмай буса, намаз къылмакълыгъынг да саналмай. О саялы адам билме тарыкъ, не сув булан намаз жувунмагъа ярай экенни, сувлар нечик бола экенни билме тарыкъ. Гьали булай зат бар. Адам намазы ёкъ кюйде намаз къылма яраймы? Намаз жувунмагъан, намаз къылма яраймы? Намаз жувунмагъан кюйде намаз къылмагъа жумгьур, кёбюсю алимлер айта, гьарам деп айта. Намаз къылма гьарам. Гиччи яш намаз жувунуп болмай, яда буса гиччи яш, гьали де уллу болмагъан, шо бек гиччи яшны ярай намаз ёкъ кюйде намаз къылмагъа къоймагъа. Шо намаздан къоркъмасын, намаз къылмай къоймасын деп айтып, гиччи яшны, гьали 6-7 йыл болгъан яшланы, намаз ёкъ буса да, намаз къылма къойма ярай. Гьали намаз къылма геле турагъан яшгъа сен барып айтсанг, намаз жувун деп, о намаз жувунагъан нечик экенни де билмей, намаз жувунма да эрине, намаз къылмай къояжакъ о. О саялы гиччи яшгъа намаз ёкъ кюйде намаз къылмагъа ярай. Гьали булай масъала. Адам биле оьзюню намазы ёкъ экенни. Намаз ёкъ экенни биле. Шо адам намаз къылса, биле-биле туруп, шону гьукмусу нечикдир? Кёбюсю алимлер айта, шо адам уллу гюнагь ала, шо адам фасикъ бола деп. Пасыкъ адамгъа санала. Олай алимлер бар айтгъан, шо адам динден чыгъа деп де. Иш де этип, намаз ёкъ экенни биле туруп, намаз къылгъан адам динден чыгъа деп айтгъан алимлер де бар. О саялы адам тюрлю-тюрлю гьалларда болуп къала. Къайда болуп къалсанг, нечик болуп къалсанг, намазынг бузулдуму, намаз жувма тарыкъсан. Уьстюнге нажас тийдими, шо нажасны тайдыртып, тюз кюйде намаз къылма тарыкъсан, Аллагьны алдында жавапгъа тутулмайгъан кюйде. Аллагь тавфикъ берсин фикъгьны англамагъа, фикъгьге гёре амал этмеге, тюз яшав къурмагъа Аллагь тавфикъ берсин. Аллагь ахырына етишмеге де тавфикъ берсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.